हरिः ओम्। Shri Gurubhyo Namaha. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaniyam Dashakam 36 Shloka 5. Akheta Upagatah Akheta Upagatah Akhetopagatah Akhetopagatah Arjunah Arjunah Akhetopagatorjunah Akhetopagatorjunah Suragavi Suragavi Akhetopagatorjunah Suragavi Akhetopagatorjunah Suragavi Samprapta Sampatganaihi Samprapta Sampatganaihi Akhetopagatorjunah Suragavi Samprapta Sampatganaihi Akhetopagatorjunah Suragavi Samprapta Sampatganaihi Tvatpitra Tvatpitra Paripujitah Paripujitah Puragatah Puragatah Durmantri Vacha Punah Durmantri Vacha Punah Tvatpitra Paripujitah Puragato Durmantri Vacha Punah Tvatpitra Paripujitah Puragato Durmantri Vacha Punah Akhetopagatorjunah Suragavi Samprapta Sampatganaihi Tvatpitra Paripujitah Puragato Durmantri Vacha Punah Akhetopagatorjunah Suragavi Samprapta Sampatganaihi Tvatpitra Paripujitah Puragato Durmantri Vacha Punah Gam kretum Sachivam nyayunkta Kudhiya tena api rundhan muni Kudhiya tenapi rundhan muni Kudhiya tenapi rundhan muni Gam kretum sachivam nyayunkta kudhiya tenapi rundhan muni Gam ketum sachivam nyayunkta kudhiya tenapi rundhan muni Pranakshepa sarosha go hata chamu chakrena vatsah hritah vatso hritah Pranakshepa sarosha go hata chamu chakrena vatso hritah Pranakshepa sarosha go hata chamu chakrena vatso hritah Gam kretum sachivam nyayunkta kudhiya tenapi rundhan muni pranakshepa sarosha go hata chamu chakrena vatso hritah Gam kretum sachivam nyayunkta kudhiya tenapi rundhan muni pranakshepa sarosha go hata chamu chakrena vatso hritah Akhetopagatorjunah Suragavi Samprapta Sampatganaihi Tvatpitra Paripujitah Puragato Durmantri Vacha Punah Gam kretum sachivam nyayunkta kudhiya tenapi rundhan muni pranakshepa sarosha go hata chamu chakrena vatso hritah Akhetopagatorjunah Suragavi Samprapta Sampatganaihi. त्वत्पित्रा परिपूजितः पुरगतो दुर्मन्त्रिवाचा पुनः। गां क्रेतुं सचिवं न्ययुङ्क्तकुधिया तेनापि रुन्धन् मुनिप्राणक्षेपसरोषगो हतचमु चक्रेण वत्सो हृतः। आखेटोपगतोऽर्जुनः सुरगवी सम्प्राप्तसम्पद्गणैः त्वत्पित्रा परिपूजितः पुरगतो दुर्मन्त्रिवाचा पुनः। गां क्रेतुं सचिवं न्ययुङ्क्तकुधिया तेनापि रुन्धन्मुनि प्राणक्षेपसरोषगो हतचमु चक्रेण वत्सो हृतः। आखेटोपगतोऽर्जुनः सुरगवी सम्प्राप्तसम्पद्गणैः त्वत्पित्रा परिपूजितः पुरगतो दुर्मन्त्रिवाचा पुनः। गां क्रेतुं सचिवं न्ययुङ्क्तकुधिया तेनापि रुन्धन्मुनि प्राणक्षेपसरोषगो हतचमु चक्रेण वत्सो हृतः।